Montez, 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 montez. Montez, montez, montez. Contact, en bas, contact. Contact, derrière. Go, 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 go. Contact! What the fuck? Oh shit! Oh recule! Oh recule! Cours plus vite! Pour votre vie! Go, go! Vite, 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 go! Vas-y, il est en arrière de moi! Je vais attirer mes mains! Vite! Vite! J'ai en arrière, j'ai en arrière. Quoi? C'est cool! Non, c'est qui t'avait placé, t'avais monté. Vite zombie, c'est par là. By the way, ok! Tu voulais que t'avais une chaîne d'or! Contact, contact! Ça faut passer par là, on fait avancez, go! Ouais, direct, je suis direct. Pas de suite, pas de suite! Chaîne ça derrière! Ben, essayez de le retenir! Allez, montez! Grandeur! Reculez! Ok, go! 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 Il est encore en arrière de nous autres! Faites attention! Bon, c'est une ligne de défense! C'est moi agressé. Je préfère les japonais, mais ça y est. Allez-vous bien? Ça va bien, tant mieux. Vous êtes fixés comme des hommes, des vrais hommes. Ouais, bon, il y a des civils à travers et des blessés. Ouais, mais vaut mieux les protéger. Ah. Ben merci beaucoup. Bon, on y va? Ah, t'en sûr? C'est ça? Non, tu fais ça. J'ai pas compris ton... Faut que tu pètes avec les dents. Tu bois. Ouais, ben c'est une... C'est pas grave. Non, regarde. Faut que tu pètes demain. Ouais, c'est ça. Ben en pesant, faut que tu en vas. De haut. Montez. Fuck. Allez. On monte ou on reste ici? On reste en bas. Comment c'est le document?
Ok, c'est bon. Ouais. En bout. Watch out. Ça fait combien de temps qu'il est mort? Je sais pas. Check qui, on sait pas quand il est mort. Il peut pas nous attaquer aussitôt que ça. Il y en a un qui l'a fait par heure, hein. Il était pas censé. C'est deux locales, ça. Il y a deux locales. Il vient de tomber. Il a cassé, Salut. Il vient de tomber. Ah, il est fait. Il vient de se casser en deux, Salut. Il rentre ça. Merci de votre support pour tout à l'heure. Ben, on a essayé, hein. Vous avez ça vous entendez? Bien sûr. On va essayer, j'ai donné un bon coup, j'ai défoncé le mari. C'est pas la police sur un cadre de champ, les gars. Votre équipe, ils sont tous en vie ou ils sont tous morts? Mon équipe n'est pas d'équipe, je suis déployé solo apparemment. Oh, Les partenaires se sont décidés en hélicoptère, s'en sont rendus compte dans la commissaire. On fait. Ah, d'accord. c'est encore pire. Ah, t'es bien là, toi? Si j'ai le temps, Oui, que moi, il est lourd. Ben là, j'ai un contact en avant, là. Deux contacts. Reste toujours à côté de ça. Il y a d'avoir pour pas de jamais, là. On n'est pas fort. Laissez les attaquants, là. Je commence à manquer. Vous êtes bon à mieux monter. Moi, je suis crevé. Moi aussi, c'est chaud. Il est déjà mort. Il est là, il est mort. Bon, on monte en haut. Ouais, mais quand même, qu'est-ce que tu vas faire pour le deuxième? Non, mais pour le deuxième en même temps? Vas-y, vas-y. Quand tu pour l'enlever, tu le Il gâchait de même. Fais bien attention celle-là en passant. Ça, c'est mon bon. Bon, on monte en haut. C'est en haut, parce qu'il y a un couloir entre deux. Là, haut, haut. Suivez-moi. Contact en avant. Contact. Faites pas de bruit, faites pas de bruit. Bon. Monte en haut, il y a deux contacts en haut. On monte en haut tout, c'est un couloir entre deux. Hey, gênez-vous pas oublier les cadavres. Non, tu m'as même pas fini. Je suis pas amusé que je Non, mais elles sont jamais. Non, si, il y en a pas beaucoup de temps. Les monstres peuvent en avoir besoin. La salle est là. Vas-y, c'est la salle, il est là. La salle marchande. On peut. La salle marchande est là. Parce qu'on prend le temps de s'achever des bobines pour la couleur des films. Ouais. La salle marchande, c'est tout. Il est dans le sous-sol. J'y étais tantôt. Ah. Il y a une fois les affaires.
Je le sais. C'est où la salle marchande? Bien sûr. Nous l'avons fait. Pourrait. Ah, pardon. C'est nécessaire. Il n'avait pas grand-chose, ce marchand. C'était un escroc, moi. Mais je peux vous montrer. Ça vous fait plaisir à faire. Trouvez l'argent? Si vous vous sentez visé. Oh, un son doux à l'oreille. Ouais, on dirait que c'est un gros. Grosse merde! Le fantôme de mon petit frère, je l'ai sévi, il m'a parlé. Ok. Préparez-vous. Contact. Et allez-y, allez-y, allez-y. Laissez faire, laissez faire. Allez-y, allez-y. Continuez en avant. Mais il faut descendre. Si vous voulez aller dans votre On va descendre par là. sous-sol. Attention, la porte. Il faut retourner dans la salle d'accueil et descendre l'escalier. Attendez, j'avance. Oh, ouais. Mais vous êtes tous devant vous. Allons-y, allons-y, allons-y. Arrêtez de niaiser. Ok, descendez. Descendez, descendez. Faut descendre. On attaque en arrière. Hey, j'aime pas ça, c'est un moment opportuniste, non? Avancez, avancez. Faut passer. Faut passer. Oui. Par là. Tirez! Tirez avec le magnum, c'est visant ça. Ça, c'est pas humain ça. Ça, c'est pas humain, je sais. Un magnum. Qu'est-ce que c'est que ça? On change. Par ici, éclairer la voie, mon petit ami. Tout est correct de votre bord? Faut escorter le marchand jusqu'au... Le bâtiment explose. Il Il y a une bombe reliée au cou de Spencer. Les gars, si Spencer meurt, la bâtisse explose. Si Spencer meurt, la bâtisse explose. Bon, on reste pas dans le mouvement ici. On est un peu vulnérable.